minu nimi on Allar Veelma ja me jätkame täna teiega siis koos ruutfunktsiooni graafiku uurimist, et kuidas siis graafikut joonestada, saame ka teada, kuidas leida nullkohad, kuidas leida haripunkti koordinaadid ning mis on parabooli telg. Vaatame funktsiooni y on x ruut, lahutada 4x, liita 3, see parabool avaneb üles poole. Ja selleks, et nüüd graafikut joonestada, siis nagu juba varem on juttu olnud, on mõistlik leida kõigepealt nullkohad. See on just selleks, et me ei teeks oma arvutamisel tühja tööd. Nullkohtade juures on y väärtus loomulikult 0 ja nullkohtade leidmiseks me lahendame siis ruutvõrrandi x ruut miinus 4x liita 3 on 0. Selle võrrandi me lahendame taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. X-i ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. Nüüd võtame selle arvu siis, mis me saime, miinus neljast pool ehk 2. Võtame ruutu, on siis loomulikult 4 ja vaba liik me lahutame. Ruutvõrrandi lahendid tulevad siis 2 plus miinus 1, mis tähendab seda, et üks lahend on siis 2 liita 1 on 3 ja teine lahend on siis 2 miinus 1 ehk siis 1. Ja arvutustabeli teeme niiviisi, et võtame siis väiksemast väärtusest kas ühe või kaks ühikut väiksema. Ja suuremast ühe või kaks suurema. Sel juhul me saame sellise väga ilusa parabooli, mille harud on täpselt ühe kõrgusel. Kui me sellele tähelepanu ei pööra, siis me võime saada mingi parabooli laadse moodustise, mingi solkme, aga parabooliga on sellel siis vähe ühist. Nii et näete, võtsime väiksemast lahendist, ruutvõrrandi lahendist kahe võrra maha ja suuremale panime siis kaks juurde. Ja teeme siis arvutused, loomulikult arvutused me teeme siis funktsiooni järgi. Ja kuna näete, meil on null kohad teada, siis me need saame ka üsna kiiresti paika panna. Praegu me arvutame siin küll ruutvõrrandis oleva avaldise järgi, aga suurt vahet ei ole, sest et me seda avaldist muutnud ei ole. Nii et leiame siis näete väärtused. Nii, ühe korral, kui x on 1, on y väärtus 0 ja kolme korral on ka 0. Kahe korral saame väärtuseks miinus ühe. Nelja korral tuleb väärtuseks 3. Ja viie korral peab tulema 8. Nii et näete, oleme siis tabeli valmis saanud. Ja kui te nüüd vaatate seda tabelit, siis näete tabeli otspunktidest ühel kaugusel olevad arvud on täpselt samad, y väärtused on samad ja see tähendabki meil praegusel juhul siis seda, et meie graafik tuleb siis väga normaalne. Nüüd märgime need punktid siia teljestikku. See ei võta meil enam kaua aega.
ja nüüd on meil siis punktid olemas. Ja sisend reale me kirjutame siis näete niimoodi, et kui tahate ise seda kõike järgi teha, siis kirjutage sisend reale funktsioon. See järel kirjutage funktsiooni nimi x ruut miinus 4x liita 3. Ja see järel kirjutame need x-i väärtused, millest milleni me siis seda tabelit siin tegime. Me tegime miinus 1st 5-ni. Näete? Ja täpselt selline parabool tuligi, nagu ma teile enne ütlesin. Parabooli harud avanevad täpselt ühe kõrgusega. Ja nüüd teeme siis selle funktsiooni nime ka korda selles mõttes, et me saaksime teile seda korralikult näidata. Näete, siin on siis niivisi, et arvuti annab siis fx, aga see on sama mis y tegelikult. Nii et näete, funktsioon on siis, funktsiooni graafik on siis selline. Ja pöörame nüüd tähelepanu ühele punktile, mille koordinaadid on siis 2 ja miinus 1. Vaat see ongi nüüd nimelt siis see punkt, mille nimi on siis praegusel juhul punkt D. Tegemist on parabooli haripunktiga. Ja üles avaneva parabooli puhul on see selle parabooli kõige madalam punkt. Ja vaadake, kus kohal see punkt B siis paikneb. Tema x-koordinaat on nullkohtade, näete, vahel 1 ja 3 kokku liita 4, aga me 2-ga saame 2. Aga mis moodi y-koordinaat arvutada, seda vaatame veidi aja pärast. Võtame järgmise ruutfunktsiooni. Y on x-i ruut plus 2x-i miinus 3. Parabool avaneb üles poole. Ja null kohad on sellel funktsioonil igal juhul olemas, sellepärast, et tema vaba liige on negatiivne, mis tähendab kohe seda, et ruutvõrrandi diskriminant ei saa tulla negatiivne. Nii et mingi probleemi siin ruutvõrrandiga meil ei teki. Ruutvõrrandi lahendamist ei pea ilmselt enam pikalt kommenteerima, see peab olema nüüd siin mõni kuu enne eksamit juba kõigil selge. Ja kellel on eksamini veel aega rohkem, õpib 8. klassis või siis vaatab seda videot näiteks siin sügisel, siis mõistlik on üks asi, üks kord korralikult ära õppida, siis ei pea hakkama ümber õppima. Nii et näete, ruutvõrrandi lahendid on siis 1 ja miinus 3. Ja täpselt nii nagu meil jutt oli, et võtame siis arvutustabeli. Ja arvutustabeli teeme seekord siis niiviisi, et võtame väiksemast lahendist ühe võrra mööda x-selge vasakule. Ehk hakkame pihta miinus 4-st ja teeme tabeli sellisena, et lõpetame arvuga 2. Ehk võtame siis suuremast ruutvõrrandi lahendist, ehk suuremast null kohast ühe võrra edasi. Nii et näete, null kohad määravad ära tegelikult meie arvutustabeli. Ja paneme kohe nüüd null kohtade järgi siis paika y-ki väärtused. Kui me siin eelmise ülesande lahendamisel kasutasime seda ruutvõrrandi, ruut kolm liiget seal, siis me siin käitume ikka viisaka inimese kombel ja arvutame siis funktsiooni enda järgi. Aga juba enne ütlesin, et ega seal suurt vahet ei ole, mille järgi arvutada. Neid arvutusi ei kommenteeri sellepärast, et 10 piires
liitmine peab olema 9. klassi õpilasel täiesti selge. Nii et loomulikult eksamitöös võib need arvud kõik paberi peal teha, aga selliste väikeste arvudega saab ka väga kergesti peast kõik tehted teha. Tabel on olemas. Ja näete, teljestik on ka meil olemas, nii et saame hakata jällegi neid punkte märkima teljestikku. Miinus kolme korral y väärtus 0, miinus kahe korral miinus 3, miinus ühe korral miinus 4, nulli korral miinus 3, ühe korral 0 ja kahe korral 5. Ja ühendame siis nüüd arvuti abil need punktid jällegi omavahel kõik ära. Ja saamegi siis kätte meie paraboli, mida me siis näha tahtsime. Nii et sisendreale siis jällegi funktsioon. Funktsiooni nimi on y on x ruut plus 2x miinus 3 y-t me sinna ei kirjuta. Ja paneme siis arvutustabeli alguse ja lõppu miinus 4-st 2-ni. Ja näete, täpselt selline see parabool on, nagu me näha tahtsime. Parabool avaneb üles poole, läbib x-telge kahes punktis ja need punktid, kus parabool siis x-teljest läbi läheb, neid nimetatakse siis nullpunktideks ja vastavaid x-väärtusi nullkohtadeks. Räägime siis nüüd nullkohtadest, haripunktist ja paraboliteljest. Kõigepealt siis nullkohad. Nullkohtade leidmiseks me lahendame siis võrrandi ja neid võrrandeid me oleme siin juba täna üsna mitu tükki lahendanud. Aga üldiselt on lugu siis niivisi, et kui on meil üldine ruutfunktsioon y on ax ruut plus bx plus c, siis vaadake, selle ruutvõrrandiga võib nüüd tekkida meil kolm erinevat võimalust. Kõigepealt me võime saada kaks erinevat lahendit, mis tähendab seda, et sellel ruutfunktsioonil on kaks nullkohta. x1 ja x2 ei ole võrdsed, aga lahendid on täiesti olemas. Teine juhtum on selline, et mõlemad lahendid on võrdsed. Sellisel juhul parabool jõuab x-teljeni välja, puudutab x-telge ja pöörab tagasi. Ja kolmas võimalus on see, et nullkohad puuduvad, nullkohti pole, ruutvõrrandil ei teki reaalarvulisi lahendeid. Ja võtame vaatluse alla sellise funktsiooni. Y on miinus x ruut plus 4x. Lahendame võrrandi. Mitte täielik võrrand. Korrutame siis mõttes, me ei pane seda kirja. Mõlemad võrduse pooled eelnevad siis miinus ühega. Ja kes ei taha korrutada, siis tema loomulikult jagab. Aga lahendeid see ei muuda, lahendid on siis 0 ja 4. Nii et selle ruutfunktsiooni 0 kohad on 0 ja 4. Ja näiteks eksamitöös tuleb see siis vastusena eraldi välja tuua, mitte ei piirdu ruutvõrrandi lahendamisega. Nii et tegelikult tuleks siis ära märkida veel, et 0 kohad
on x1 on 0, semikoolon x2 on 4. Ja võtame nüüd siis sellise funktsiooni, y on x ruut plus 2x plus 1. Lahendame selle võrrandi. Mõnele tuleb selline võrrand juba tuttav ette. Näete, tegelikult x ruut plus 2x plus 1 on ju summa ruudu valem järgi hästi lihtsalt kirjutatav. See on x plus 1 sulgudes ruudus. Ja see tähendab seda, et siin tulevad meil mõlemad ruutvõrrandi lahendid võrdsed ja võrdsed miinus ühega. Ja võtame nüüd veel kolmanda juhtumi. X ruut plus x plus 1 on siis y. Ja mis selle parabooliga juhtub? Ja kas selle ruutfunktsioonil on null kohti, seda me näeme mõne hetke pärast. Seniks varume veidi kannatust. Tekitame siia jällegi nüüd siis ruutfunktsiooni graafiku joonestamiseks teljestiku. Ja hakkame siis neid paraboole nüüd joonestama. Y on miinus x ruut plus 4x. Tahaks väga siia teljestiku märkida. Sisend reale kirjutame. Nüüd me mingid piiranguid ei sea. Teeme terve parabooli. Täpselt nii palju, kui siia teljestiku hetkel me mahub. Aga siia mahub päris palju. Selles võite olla päris veendunud. Nii et näete, saime siis ruutfunktsiooni graafiku ja tal on ka nüüd nimi juures. Nii et näete, null kohad on siis 0 ja 4, nendes kohtades siis parabool läbib x selge. Ja avaneb alla poole, kuna ruutliikme kordaja on negatiivne. Kirjutame nüüd sisend reale siis x ruut plus 2x ja plus 1. Ja nii juhtubki, nagu enne juttu oli, et see parabool siis jõuab x selleni välja ja pöördub tagasi. Nii et null kohad on täiesti olemas. Ruutvõrrandil on kaks võrdset lahendit. Y on x ruut plus 2x plus 1 parabool puutub x telge. Võib öelda ka nii, et x telg on selle parabooli puutujaks. Ja kolmas juhtum. Y on x ruut plus x plus 1. Me ei ole isegi ruutvõrrandit lahendanud, nii et me praegu tahame teha siis nagu tagurpidi, et kõigepealt teeme siis ära joonise ja siis vaatame, miks siis nii juhtus. Et kes jõudis juba vahepeal märgata, siis see parabool paikneb x teljest üleval pool. Näete, y on x ruut, eks ole. Ja me teeme nüüd niimoodi, et peidame vanad jooned siit eest ära. Tähendab, et neid me enam tarvis ei ole. Need paneme peitu. Mitte ei kustuta ära, neid võib vaja veel minna. Aga y on x ruut plus x plus 1, näete, paikneb niimoodi, et x selles üleval pool ja null kohti pole. Aga kuidas sa teada saada, et null kohti ei ole? Loomulikult selleks lahendatakse siis ruut võrrand. X ruut plus x plus 1 pannakse nulliga võrduma ja avastatakse siis, et häda ja õnnetust, et sellel ruutvõrrandil ei tulegi siis mitte ühtegi lahendit. Reaalarvused lahendid puuduvad. Ja näete, kohe see saab siin ka kirja pandud.
nii, et kui null koht ei ole ja on teada, kuhu poole parabool avaneb, sõltuvalt siis sellest, mis on x-i ruudu ees, siis saame skitsi ehk siis vaba käe joonis ära teha. Aga selleks, et nüüd parabooli viisakalt joonestada, tuleks meil välja arvutada ikkagi haripunkt, sest vastasel juhul me lihtsalt ei tea, millest milleni. Ja võtame x-i väärtused tabelisse. Aga siia ruutvõrrandi juurde kirjutame siis reaalarvused lahendid puuduvad ja loomulikult siis ka null kohad puuduvad. Nii et null kohti pole. Nüüd null kohtadega oleme me üsna pikalt tegelenud ja vaatame, mis juhtub nüüd või õigemini siis, et kuidas me ikkagi haripunkti siis kätte saame. Me oleme juba ühe korra seda küll teinud, aga see oli nii väga põgusalt. Esiteks null kohad on sellel funktsioon kindlasti olemas, sest näete, x-i ruudu kordaja on positiivne ja vabaliige on negatiivne. See ütleb meil ära, et null kohad on olemas. Lahendame ära võrrandi. Suuri pingutusi me selleks ei tee, sest et see on meil väga lihtne võrrand. Tegelikult saab seda isegi peast lahendada, aga teeme siin kirjalikult, et oleks siis silme ees, mis ja kuidas siis täpselt toimub. Nii et 1 plus miinus ja ruut on neljas loomulikult 2. 1 lahend on siis 3 ja teine lahend on miinus 1. Ja nüüd me hakkame siis leidma haripunkti koordinaate. Haripunkti tähistame suure tähega nagu kõiki punkte. Ja näete, see parabool on meil juba siin olemas. Meil on päkapikud külas käinud ja parabooli valmis teinud. Nii et täname neid. Ja näete, x-i väärtused miinus 1 ja 3. Miinus 1 ja 3 on x-i väärtused. Ja näete, parabooli haripunkt, see on siis hetkel kõige madalam punkt, tema x-koordinaat on 1. Ja selle parabooli haripunkt x-koordinaat paikneb mõlemast 0 kohast ühe kaugusel. Nii et me saame siis niiviisi teha, et võtame need leitud 0 kohad, liidame kokku ja tulemuse jagame kahega. Parabooli haripunkt x-koordinaati tavaliselt tähistatakse xh-ga. No, xh sellepärast, et see h ütleb, et meil on tegemist siis haripunktiga. Et ei kasuta mitte x0 või mõnda muud sellist imelikku sümbolit seal, mis võib pärast hiljem hoopis segadust tekitada. Nüüd on küsimus, et kuidas saame kätte siis xh. Aga mis me ikka me arvutame loomulikult yh saamiseks, ehk siis haripunkti y-koordinaadi, selleks me leitud xh asendame esialgsesse funktsiooni ja arvutame välja y-ki väärtuse. Ühe ruut on 1, ühest 2 lahutada miinus 1 ja veel 3 lahutada miinus 4. Oleme saanud kätte siis haripunkti, mille koordinaadid on siis 1 ja miinus 4. Loomulikult nüüd, kui te kasutate GeoGebrat, siis te saate kohe kontrollida, kas see haripunkt vastab siis joonisele ja näete, x on 1 ja y on miinus 4, on tõepoolest selle parabooli haripunkt. Nii et meie arvutus langeb täpselt kokku joonisega. Ja mis on siis nüüd parabooli telg. Kõigepealt me joonestame siin ühe sirge, mis ei ole telg. Lihtsalt katsetame, kas meie arvuti töötab. Selle sirge me kustutame siit kohe ära. Ja näete, telg on siis selline sirge, mis läbib haripunkti ja on y-teljega paralleelne. Nii et näete, sirge on siis x võrdub
ühega. Ja teeme selle joone nüüd ka nähtavamaks. Nii et näete, see sirge, mis on värvitud nüüd siniseks, on siis selle paraboli teljeks. Ja paraboli harud on selle sirge suhtes sümmeetrilised. Võtame nüüd siis vaatluse alla järgmise funktsiooni. Y on miinus x-i ruut pluss 4x-i, parabola avaneb alla poole, kuna x-i ruudu kordaja on miinus 1. Sellel funktsioonil on kindlasti kaks nullkohta, sinise kahtlust alla. Kuna tegemist on mitte täieliku ruutvõrrandiga, siis sellel võrrandil on üks lahend ju 0 ja teine on mingi muu arv, mille peame siis välja arvutama. Lahendid on 0 ja 4. Ja haripunkti x-koordinaadi arvutame me täpselt samal kombel, nagu me tegime seda eelneval juhtumil. Võtame, liidame siis 0 kohad kokku ja jagame kahega. Ja me saame xh väärtuseks sel juhul siis 4 liita 0 on 4 ja jagatud kahega annab meile tulemuseks 2. Ja selle haripunkti y-koordinaadi arvutamiseks asendame siis leitud 2 esialgsesse funktsiooni. Ja kui me nüüd teeme ära arvutused, siis saame miinus 4 liita 8 annab meile 4, nii et haripunkt on siis koordinaatidega 2 ja 4. Ja seda haripunkti on nüüd väga hea teada. Nimelt, kui näiteks funktsioonil 0 kohti ei tule, nii et me võime ka sellised juhtumid vaadata. Vot sel juhul on vaja siis haripunkti järgi hakata siis tabelit koostama. Aga näete, meil on jälle graafik olemas ja kõik täpselt see, mida me siin arvutasime, on joonise peal näha, nii et me ei pea enam siis siin hakkame joonisega rohkem vaeva nägema. Joonestame selle parabooli telje. Telg läbib haripunkti ja on y-teljega paralleelne. Ja nüüd lõpetuseks võtame ühe tõsisema näite, võtame ühe sellise funktsiooni, kus meil tekivad siis haripunkti leidmisel probleemid. Ja kui te mäletate, siis eespool oli meil üks näide, y on x-i ruut plus x plus 1 ja sellel ruutfunktsioonil 0 kohad puuduvad. Nii et 0 kohtade kaudu me mitte midagi leida ei saa. Siin küll üritatakse kangelaslikult seda võrrandit lahendada, aga see üritus jookseb üsna kiiresti liiva, sellepärast, et ruutjuur alla me saame negatiivse arvu ja sellest vähemalt oma 9. klassi teadmistega me ruutjuurt leida ei oska. Seda loomulikult ei saa öelda, et sellest arvust ruutjuurt üldse pole olemas, on ikka, aga sellest räägitakse juba siis, kui te õpite gümnaasiumis.
aga meie teame seda, et me sellest arust ruutjuurt leida ei saa. Nii et null kohad puuduvad. Ja mõni teist kindlasti mäletab, et see parapool peab siis paiknema x-teljest üleval pool, sellepärast, et x-i ruudu kordaja on positiivne arv ja null kohad puuduvad. Järelikult näete, mitte kuidagi muidu teismoodi paikneda ei saa. Ja nüüd üks võimalus siis haripunkti välja võlumiseks on vaadake see, et me vaatame selle parabooliga väga sarnast parabooli. Nimelt y on x-i ruut plus x. Vaadake, me jätsime esialgses paraboolis vaba liikme ära. See tähendab seda, et me tegelikult tegime sellise lükke, et me nihutame esialgse parabooli ühe ühiku võrra alla poole. Ja sellel paraboolil, vaadake, on null kohad täiesti olemas. Seni kuni siin nüüd lahendatakse seda võrrandit, ütlen juurde, et mõelge, kas haripunkti x-koordinaat muutub, kui parabooli nihutada mööda y-telge. Lükata parabooli üles, mõned ühikud või allapoole tuua. Ilmselt just juba mõelda, et ega ei muutu küll. Nii et x-koordinaat teeb samaks. Ja vaad seda me siin kasutamegi. Nii et selle võrrandi x ruut plus x on 0, lahendid on 0 ja miinus 1. Ja me saame kätte selle parabooli haripunkti x koordinaadi, aga vaadake y koordinaadi arvutamiseks. Me paneme selle xh ikkagi nüüd asemele siis esialgsesse funktsiooni. Mitte sellesse, mida me siin vahepealt oma lõpuks tekitasime. Ja tulemuseks saame 0,75. Nii et haripunkt on meil siis koordinaatidega miinus 0,5. Ja 0,75. Ja nüüd oleks siis ilmselt õige aeg vaadata ka joonist, et kas see kõik meil ikka on nii, nagu me siin räägime, või on meil selline tegemis siis ettekujutusega. Aga kui te nüüd hästi olega vaatate, siis haripunkt näete, miinus 0,5 täiesti olemas ja y-i väärtus 0,75 ka täiesti olemas. Nii et see parabooli nihutamine alla poole ühe ühikurra täiesti õigustas ennast. Ja muide nii võibki teha, nii et see on täiesti korrektne meetod. Aga on olemas ka veel üks teine võimalus, mida kasutatakse üsna tihti. Nimelt haripunkti saab siis ka välja arvutada ühe valemi abil ja selle valemi me nüüd ka tekitame. Mõnikartel juhtudel tavatsetakse öelda, et arvutame siis parabooli haripunkt x koordinaadi mingi valemi järgi ja siis pannakse valem kirja, aga kui küsida, et kus kohalt see valem tuleb, siis jäädakse nagu vastus võlgu, sest ega eriti ei teata. Ja vaadake, me tekitame nüüd sellise asja, et kui me hakkame leidma mingi ruutfunktsiooni, y on ax ruut plus bx plus c, null kohti. See me tegelikult lahendame võrrandi. Nii et näete, peame lahendama võrrandi, ax ruut plus bx plus c võrdub nulliga. Ja teeme nüüd niimoodi, et paneme kirja x1, ehk siis ühe lahendi, miinus b. Ja nüüd ei kirjuta mitte plus miinus, näete, nagu siin ma tahtsin kirjutada, vaid ainult, kirjutame siis ainult plussi, nii et näete, siin ma pean natukene vahepeal isegi kustutama, aga sellest ei ole midagi hullu, ma kirjutan kohe uuesti, aga mitte rohelist värvi, vaid just nii.
nii et näete, täpselt nii nagu teie teete arvutamisel mõnikord selliseid näpuvigu, on ka siin ja seda ei ole meelega siis siit välja lõigatud, nii et aga see meid ei sega. Nüüd me saame aru, et x1 näete, miinus b plus ruut juur b ruut miinus 4ac ja teine lahend on siis miinus b miinus ruut juur b ruut miinus 4ac ja jagatud jälle 2a. Parabooli haripunkt x koordinaadi te juba nägite enne, et me saame niiviisi, et liidame x1 ja x2 kokku ja jagame siis 2ga. Nüüd teeme siin valemis täpselt samamoodi, näete, vasakud pooled liidame kokku, liidame paremad pooled kokku, aga vaadake, need ruutjuurega liikmed ju koonduvad ära, koonduvad välja, annavad summaks nulli. Ja alles jääb miinus 2b jagatud 2a-ga, ehk peale arvu 2 taandamist miinus b jagatud a-ga. Ja x1 liita x2 nüüd. Jagame 2ga ja loomulikult me saame siis tulemuseks miinus b jagatud 2a-ga. Nii et parabooli haripunkti x koordinaadi arvutamiseks kasutame ka tihti valemit siis miinus b jagatud 2a-ga, kus siis a ja b on vastava ruutfunktsiooni siis ruutliikme ja lineaarliikme kordajad. Kumba meetodit te nüüd kasutate? See jääb nüüd igal juhul teie enda otsustada, aga ühte kahest me ilmselt peame kasutama. Nii et vaatame, kuidas see valem siis nii-öelda töötab meil see miinus b kordud 2a-ga. Paneme siis kirja need kordajad. A on 1, b on 1 ja c on ka 1. Seda c, et meil vaja ei lähe, aga lasta seal olla. Näete, miinusmärk. B on 1, nii et siis 1, 2 korda 1 on 2, nii et saame siis miinus 1 kahendik. Ja enne me saime ka miinus 1 kahendiku, nii et näete, mõlemalt viisil arvutades saame täpselt sama tulemuse. Ja sellega on meie ruutfunktsioonide teemaga selleks korraks lõppenud. Kasutage kindlasti programmi GeoGebra, see aitab teil paljudel juhtudel.